Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы ахуырдзаутӕн дыууӕ хатты хъарм хӕринаг дӕттын. Уый тыххӕй дзырдтой республикӕйы парламенты депутаттӕ. Ӕмкӕй райсгӕ фӕнысан кодтой республикӕйы ахсджиаг социалон фарстатӕ. Уӕлахизы бонмӕ агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты фенӕн уыдзӕн бӕрӕгбоны кинотрамвай «Победа», зӕгъгӕ. Цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты ӕрвылбон ласдзысты лӕвар. Цалдӕр минуты фӕстӕ бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Алы районты дӕр уыдзысты ӕмӕ адӕмӕн сӕ бон балхӕнӕн уыдзӕн, цавӕр газет сӕ хъӕуы, цавӕр чиныг сӕ хъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом базарадон хызӕг «Ногбоны газетты» фыццаг киоск. Фенӕн дзы ис федералон рауагъдады газеттӕ ӕмӕ журналтӕ, стӕй республикон ӕмӕ муниципалон прессӕ. Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операци ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы хӕстонты хиуӕттӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло радта лӕгдзинады ордентӕ. Регионы разамонӕг уыд Алагиры ӕмӕ горӕтгӕрон районты. Сергей Меняйло ӕдзард хъайтарты бинонтӕн ракодта тӕфӕрфӕс. Загъта сын бузныг, райгуырӕн бӕстӕйӕн ахӕм хорз кӕстӕртӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Сӕ хъӕбатырдзинадӕн сын скодта стыр аргъ. Уӕрӕсе сӕрыстыр у йӕ хӕстонты хсардзинадӕй. Нӕ хӕс та у сӕ лӕгдзинад ма рох кӕнын, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины указӕй ӕхсар, ӕвзыгъд ӕмӕ удуӕлдайдзинады тыххӕй лӕгдзинады ордентӕй хорзӕхгонд ӕрцыдысты сӕ мӕлӕты фӕстӕ. Рӕнхъон Бураты Фидар орден радтой йӕ идӕдз Тедеты Натальяйӕн, Капитан Сергей Висячы орден радтой йӕ идӕдз Галинӕйӕн, сержант Хъӕцмӕзты Артур орден радтой йӕ мад Елойты Ритӕйӕн, ефрейтор Тедеты Герман орден радтой йе фсымӕр Тедеты Азӕмӕтӕн, сержант Хуриты Рустам орден радтой йӕ идӕдз Гуырцъыты Алинӕйӕн, капитан Дзантиаты Аслан орден радтой йӕ мад Хъӕрджыты Зӕлинӕйӕн, кӕстӕр сержант Дойаты Эльбрус орден радтой йӕ мад Мӕдинӕт Хӕмӕткановайӕн. Сергей Меняйло ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕ йӕхимӕ исы ӕфсӕддонты бинонты ӕппӕт фарстатӕ дӕр, бакӕндзысты сын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Роскосмосы наукон-иртасӕн институты директор Сергей Кобловимӕ. Ӕмбырды ныхас цыд ӕмгуыстады фарстатыл. Сӕрмагондӕй Цӕгат Ирыстоны студенттӕн фадат раттын нӕ бӕстӕйы хуыздӕр техникон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыр кӕнынӕн. Дзӕуджыхъӕуы планетарийӕн Сергей Коблов балӕвар кодта, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм экспонаттӕ. Се хсӕн космосимӕ баст газеттӕ ӕмӕ чингуытӕ. Астрономиимӕ йӕ цард сбӕттын кӕй фӕнды, уыцы взонг энтузиасттӕн та наукон-иртасӕн институты музейы ӕмӕ космосмӕ атӕхынӕн разамынд центры сараздзысты экскурситӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы ахуырдзаутӕн дыууӕ хатты хъарм хӕринаг дӕттын. Уый тыххӕй дзырдтой республикӕйы парламенты депутаттӕ. Советы ӕмбырды уӕнгтӕ уыцы хъуыддагмӕ фӕнд кӕнынц ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Ногдзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзӕн йе нӕниздзинады уавӕрмӕ гӕсгӕ хӕдзары чи ахуыр кӕны, уыцы сывӕллӕтты ахуырадон программӕмӕ дӕр. Закъоны проектыл схъӕлӕс кодтой иумӕйагӕй. Парламентаритӕ ныхас кодтой фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм группӕты инвалидтӕн юридикон ӕххуыс лӕвар дӕттыны хъӕппӕрисыл. Проекты сӕйраг хӕс – барадон ӕххуысы хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын, уыимӕ, цӕмӕй иуӕй-иу фарстаты йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмы категоритӕн раттын лӕвар юридикон ӕххуыс исыны фадат. Совершенно нужная своевременная инициатива. Вот вы помните, недавно прошла сессия парламента, и депутаты выступали, в частности, по вопросу, связанному с большим вниманием, предоставлением больших возможностей. А здесь конкретное предложение, конкретная инициатива. Я думаю, мы однозначно поддержим. Уӕрӕсейы хицауад банывыл кӕндзӕн арӕнты пунктты куыст. Ныхас цӕуы Уӕрӕсемӕ Гуырдзыстоны хсӕн цы уадзӕн пункт ис, ууыл дӕр. Уӕллаг Ларсыл ласынц алыгъуызон уӕзӕгтӕ Азербайджан, Армени, Гуырдзыстон, Турци ӕмӕ Иранӕй. Пункты фӕзындзӕн уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ, цӕмӕй йӕ хъомыс фӕфылдӕр уа ӕмӕ хъӕугӕ продукци бӕстӕмӕ ӕвӕстиатӕй хӕццӕ кӕна. Михаил Мишустин бафыста бадзырд, цӕмӕй пунктты модернизацийы мадзӕлттӕ фӕтагъддӕр кӕной. Хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ ӕмӕ кусӕнгарз ӕлхӕндзысты сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый руаджы пункттӕ сног кӕндзысты цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Хӕст Уӕлахизы боны агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты фенӕн уыдзӕн бӕрӕгбоны кинотрамвай «Победа», зӕгъгӕ. Ӕддӕрдыгӕй вагон ахуырст у Уӕлахизы тематикӕимӕ. Уӕдӕ мидӕгӕй та фенӕн уыдзӕн алкӕмӕн дӕр зонгӕ ӕмӕ уарзон хӕстон кинонывтӕ. Цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты ӕрвылбон ласдзысты лӕвар цыппӕрӕмӕй цыппӕрдӕсӕм маймӕ. Йӕ фыццаг бӕлццӕттӕ абон систы хӕсты ветерантӕ, фӕсчъылдымы архайджытӕ ӕмӕ хӕсты рӕстӕг ӕрхъулайы чи уыд, уыдон. Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ сӕмбӕлдысты Уӕлахизы вагоныл, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ацы зарджыты зӕлтӕ Уӕлахизы трамвайы бынтон ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕнынц. Ам алцыдӕр дзурӕг у хӕсты фӕстӕ бӕстӕ куыд цард, ууыл. Хъӕдӕй конд рудзгуытӕ, бандӕттӕ. Нӕ бабатӕ ӕмӕ сӕ нӕ дадатӕ ахӕмтӕй хъуыды кӕнынц. Балцы райдиан вагон бӕлццӕттӕй айдзаг ис. Се хсӕн хӕсты ветерантӕ, фӕсчъылдым архайджытӕ, хӕсты рӕстӕг ӕрхъулайы чи уыд, уыдон. Спасибо организаторам, вот, которые нас радуют вот этим трамваем Победы. Это радость. Радость, которая пришла к нам после 1945 года. Мы очень рады. Рад я всем организаторам, которые вот организуют вот такие мероприятия. Мы встречаемся, вот однополчане встречаются. И вот это трамвай объединяет и детей. Балцы рӕстӕг зарӕджы зӕлтӕ иу уысммӕ дӕр не нцадысты, ветерантӕн зарыдысты артисттӕ. Раст цыма Уӕлахизы бон алы циндзинады стъӕлфӕн дӕр семӕ иумӕ ӕвзарынц, афтӕ. Ам Левитаны хъӕлӕсы фӕрцы раст цыма уӕды рӕстӕджы ӕвдисӕн свӕййы адӕймаг, афтӕ фӕкӕсы. Уый та къухы бафтыд цӕцӕйнаг Айнди Исаевы фӕрцы. Йӕ хъӕлӕс у Левитаны хъӕлӕсмӕ хӕстӕг, уый ацы вагоны фыццаг хатт ис. Я сегодня первый раз видел действительно вот такой трамвай. Мне очень понравилось. Это действительно, это нужно. Это нужно, это правильно, это достойно. Именно мы должны вот так наших ветеранов в День Победы возить, встречать и сделать целыми днями им внимание. Потому что они этого заслужили. Трамвай арӕх не рлӕууы, куы рлӕууы, уӕд та цыбыр рӕстӕгмӕ. Йӕ маршрутыл ын сӕрмагондӕй ацы бонмӕ бакуыстой. Уӕлахизы трамвай ацы бонты ссис ӕцӕг бынативгӕ музей. Чидӕриддӕр ӕм бакъахдзӕф кӕны, уый уайтагъд бахауы Уӕлахизы зарӕг куы азӕлыд, уӕды рӕстӕгмӕ. Вагоны цы программӕ рахастой адӕмы размӕ, уый мадзал аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕсивӕды хъомыладыл хорзырдӕм сахаддзӕн. Очень важно проводить мероприятия для нашей молодежи, чтобы они не путали тему Великой Отечественной войны с другими какими-то темами, чтобы они понимали, что такое на самом деле был фашизм, потому что свидетели, они рассказывают все так, как должно быть. Вагоны Уӕлахизы фӕндӕгтыл абалц кӕнӕн уыдзӕн цыппӕрдӕсӕм майы онг. Ацы бӕрӕгбоны фӕдыл цы ӕгъдау ныффидар, уымӕ гӕсгӕ иу бӕлццӕттӕн ӕвдисдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кинонывтӕ. Йӕ балц та трамвай райдайы Уӕлахизы фӕзӕй. Балцы ӕмгъуыд сахат ӕмӕ ӕрдӕг. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстон хабӕрттӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы активисттӕ ӕмӕ Уӕлахизы бархионтӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕттынц Георгийы лентытӕ. Акци традицимӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуы ӕрвылаз. Ацы хатт мадзал аразджытӕ бацӕттӕ кодтой 10 000 ленты. Акци ахӕсдзӕн фарӕстӕм маймӕ. Бацархайдзысты дзы республикӕйы районтӕ иууылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма бархионтӕ Уӕлахизы бонмӕ архайынц ноджы цалдӕр акцийы. Помимо этого у нас запланировано мероприятие по поздравлению всех ветеранов ныне здравствующих. Мы приобрели им уже подарки. И силами депутатского корпуса «Единой России», силами молодежных организаций, по поручению секретаря нашего регионального отделения Сергея Ивановича Меняйло мы посетим в предпраздничные дни всех ветеранов Великой Отечественной войны, поздравим их, вручим им памятные призы. Также у нас планируется акция «Звонок ветерану» 9 мая. Мы, депутаты Государственной Думы, сенаторы от партии «Единая Россия», обзвонят всех ветеранов, поздравят их с великим праздником. Уӕлахизы бонмӕ баззад цалдӕр боны. Куыд ӕппӕт бӕстӕйы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Зилынц ӕмӕ ӕфснайынц Сырх ӕфсады цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ мемориалтӕ. Аивгӕнӕн куыстытӕ цӕуынц акци «Мы вместе» фӕлгӕты. Расидтысты йӕ адӕмон фронты уӕнгтӕ. Мадзал сси ӕрвылазон. Ацы хатт бархионтӕм ӕххуысмӕ рацыдысты Донбассӕй ссӕуӕг адӕм. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Наталья Самойловайӕн ӕнӕзонгӕ нӕу сӕрибардзинад советон адӕмы къухы куыд зынтӕй бафтыд, уый. Йӕ фыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайгӕйӕ знаджы саста Костромайӕ Чехословакийы онг. Хӕсты цаутӕ нӕ уарзта дзурын, йӕ мысинӕгтӕ йӕ ногӕй ӕппӕрстой уыцы дывыдон арты. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ бинонтӕн Уӕлахизы бон кӕддӕриддӕр уыд уӕлдай аргъ кӕмӕн кӕнынц, ахӕм бӕрӕгбон. Цалдӕр мӕйы размӕ сӕ бахъуыд Ясиноватӕйы горӕты сӕ хӕдзар ӕнӕбары ныууадзын. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй, кӕмфӕнды уӕвгӕйӕ дӕр ахсджиаг у хӕстон хъӕбатырты зӕрдыл дарын. Уый тыххӕй йӕ бафӕндыд адӕмон фронты акцийы бацархайын. Не было новости о том, что нужно прийти, помочь здесь немножко убрать. Это как у вас комплекс находится. Здесь, я понимаю, напечатаны фамилии тех участников, да, которые сложили голову именно здесь. Это может быть односельчане этого поселка. И я тоже рада, что везде, ну как, не забывают о том. И я считаю, что это должна быть преемственность поколений, чтобы вот будущее поколение не забывало никогда. Сӕрибардзинады сӕраппонд йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыцы советон ӕфсӕддонты хъӕбатырдзинад зӕрдыл дарыныл ахуыр кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры дӕр. Фӕсивӕдимӕ ахӕм хуызы кусын ахсджиаг у. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ райгуырӕн зӕххыл фарӕстӕм май бӕрӕгбонмӕ зӕрдиагӕй цӕттӕ кодтой. На это организовывали субботники. Еще что там? Всякие постановки ставили, сцены. Собрались, чтобы убраться, потому что все заросло. Ныртӕккӕ уазджытӕ цӕрынц Тӕмисчъы санаторийы. Ам семӕ кӕнынц хъомыладон куыст, уӕлдай ӕргом здахынц патриотизмы ӕнкъарӕнты сывӕллӕтты зӕрдӕты гуырын кӕнынмӕ. Я думаю, что эта акция носит и такой патриотический характер, и наши дети, гости, пребывающие в нашем центре, навсегда запомнят имена тех героев, благодаря которым мы сегодня живем под мирным небом над головой. Уӕлахизы боны агъоммӕ ӕфснайӕн зиу расидыны хъуыды сӕвзӕрд адӕмон фронты минӕвӕрттӕм. Акци сси ӕрвылазон. Ацы хатт базылдысты Алагиры районы мемориалтӕм. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы хъӕуы мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕды, ӕрыгон сабитӕн дӕр ӕмбарын кӕнын хъӕуы ацы мемориалтӕ цӕй номыл сты, цӕмӕ сӕм хъӕуы афтӕ дзӕбӕх зилын, цӕмӕй иу гыццыл фылдӕр ӕмбарой ӕмӕ фылдӕр сӕ фыдыбӕстӕ, сӕ зӕхх куыд уарзой, уый тыххӕй. Акци дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзысты. Фарӕстӕм маймӕ республикӕйы районты цыртдзӕвӕнтӕ саив кӕндзысты. Мадзалы сӕйраг хъуыды сӕрибардзинады тыххӕй йӕ цард чи радта, уыдоны рухс нӕмттӕ ӕрмӕст мемориалтыл ма баззайой, фӕлӕ ма адӕмы зӕрдӕты дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстон хабӕрттӕ. Сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгты ӕдас куыстӕн ӕппӕт хъӕугӕ уӕлӕдарӕс Ӕрӕфы районы хуыйӕн фабрикӕйы афӕдзмӕ цӕттӕ кӕнынц 500 000 сӕрмагонд костюмы. Хомаг исынц ӕрмӕст нӕхи уӕрӕсейаг. Уӕдӕ цӕттӕ продукци чи ӕлхӕны, уыдонимӕ дӕр ӕнтыстджынӕй ӕмгуыст кӕнынц. Куыстуат бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы хомагӕй бахуыйдзысты сӕрмагонд уӕлӕдарӕс. Ацы тыхтоны ис хъуымацы стай кӕрдӕйнаджы. Сӕрмагонд кардӕй лыггонд ӕрцӕудзысты хӕйттыл. Иууылдӕр миллиметры онг сты барст. Хуыйӕн машинӕйы уынӕр ам иу минут дӕр не рлӕууы. Уадзынц куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгты уӕлӕдарӕс. Сӕрдыгон, зымӕгон костюмтӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕдас куыстӕн цы дзаумӕттӕ хъӕуы, ахӕмтӕ. Фылдӕр сӕ цӕттӕ кӕнынц «Газпромы» кусджытӕн. Ӕппӕт хомаг дӕр у уӕрӕсейаг ӕмӕ ӕлхӕд ӕрцӕуы рагацау. Вот такие у нас кнопки идут. Пуговицы маленькие, пуговицы большие. Нитки у нас всегда в достатке. Тауаситы Альбинӕ сӕрмагонд бригады хыгъды ис фаронӕй нырмӕ. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй куыст цӕуы ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ къуылымпыдзинӕдтӕй. Кондады бӕрц нӕ фӕкъаддӕр, йӕ ӕмвӕзад нӕ фӕцудыдта. Мы делаем закрепку, петлю, пуговицы шьем, кнопки. Без работы мы вообще не сидим, то есть у нас все как надо. То есть вот, вот этот импорт весь сейчас закрывается, и мы вот работаем. В год мы выпускаем около 50 тысяч единиц изделий. Это где-то на приблизительно 90 миллионов в год. У нас несколько десятков поставщиков, все российские производители. Мы получаем ткани, снесовые ткани, так как производим рабочую одежду. Ацы къоппыты та цӕттӕйӕ ис хъахъхъӕнӕн сӕрмагонд уӕлӕдарӕс. Ацы бонты сӕ арвитдзысты Йошкар-Ола, Тула, Петербург ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕттӕм. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом паддзахадон базарадон хызӕджы киоск «Ног бон». Ссарӕн дзы ис 30 федералон рауагъдады газеттӕ ӕмӕ журналтӕ, стӕй республикон ӕмӕ муниципалон прессӕ. Уымӕй уӕлдай дзы балхӕнӕн ис Ирыстоны уагъд чингуытӕ дӕр. Фидӕны ахӕм киоскты нымӕц хъуамӕ суа 200-йӕ фылдӕр. Ацы аз ма байгом кӕндзысты фондз. Уыдонӕй цыппар Кировы, Мӕздӕджы, Дыгуры ӕмӕ Рахизфарсы районты. Ӕргътӕ ам сты зынгӕ къаддӕр, уымӕн ӕмӕ прессӕ хӕццӕ кӕны комкоммӕ рауагъдадӕй ӕлхӕнӕгмӕ. Асламдӕрӕй дзы уыдзӕн газет рафыссӕн дӕр. Проект ӕххӕст кӕны мыхуыр ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты комитет сӕрмагонд паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Разамынд ын дӕтты рауагъдад «Ир». Абон фӕндзӕм майы советон рӕстӕг бӕрӕг кодтам советон мыхуыры бӕрӕгбон. Мӕ абон фӕндзӕм майы мах гом кӕнӕм фыццаг паддзахадон киоск. Мыхуыры фӕрӕзтӕ кӕм уӕй кӕндзысты, чингуытӕ кӕм уӕй кӕндзысты, адӕмы чи хъӕуы, ахӕм хабӕрттӕ кӕм уӕй кӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг, фӕстаг заманты ацы газетты киоскты цыфӕнды дӕр уӕй кодтой, алыхуызӕн товартӕ дзы уӕй кодтой, фӕлӕ дзы газет нал уыди. Адӕм газет кӕм балхӕдтаиккой, уый нал уыди. 150-ӕй фылдӕр уыдзысты ӕнӕхъӕн Ирыстоны, алы районты дӕр уыдзысты ӕмӕ адӕмӕн сӕ бон балхӕнын уыдзӕн, цавӕр газет сӕ хъӕуы, цавӕр чиныг сӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ Ерма иу хатт дӕр ма зӕгъын, ирон чиныг кӕм балхӕна лӕг, ахӕм дукани нал, уыцы дукани дӕр йӕ рӕстӕджы ауӕй кодтой. Ныр та ацы киоскты уыдзӕн ирон чингуытӕ балхӕнын, мӕнӕ Ирыстоны рауагъдӕдтӕ цы чингуытӕ уадзынц, уыдон балхӕнын. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕлф ТВ-ыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.